खमजरी एसटीवी की पाउमी ताबिरी बिसिंग तराम नौचरी अहमद मरो पाउ पीआरओ डिफेंस कर्नल अजय चौधरी दगी लुपा करोड़ तरामंगा रोंगी ड्रग फारे फर्स्ट एमआर पांथोकिबा सरेंडरी सेरेमनी दा चेक सुब मिस्ट्री अनि यूआरएफ के कार्ड ओंथोकलगा यावरमले हाइरे अमदे ngaमी सिंह फुमसंग थुगाइबगी थौदो गुवाहाटी हाई कोर्ट ता कंटेम्प ऑफ कोर्ट की वाकत थांगतकदौरे पाउ संदोरंग बिजरी स्टेट असिदा ख्वाइदगी यामना ड्रग फाबगी केस अमा ओइनंगसी भारत सरकार की प्रेस इन्फॉर्मेशन ब्यूरो डिफेंस विंग के पीआरओ ओरिबा कर्नल अजय चौधरी दगे लुपा करोड़ तरामंगारोंगी ओइगदबा सुदो इफिड्रिन टैबलेट थौबाल कमांडो न पलेल गेट तगी फारे हाइरी पुलिस तगी फंगबा पाउदा अककनबा पाउ अमा फंगबदगी ngasi ayuk pung 8 makairom taba matamda इम्फाल दगी यामलब ड्रग सिंग मोरेरोम दा पुसिन गदौरे खंगबदगी पलेल चेक पोस्ट थिंग दुना थमके तालक अदुदा फ्लैग पोस्ट यावबा गाड़ी अमना लुचिंगलगा गाड़ी अहुम लाखे पोस्ट असिदा लेबा सीआईडी की ओसी न लुचिंगबा टीम अमना गाड़ी सिंग अदु खामदुना चेक तौननबा हाइरुबदा पीआईबी की पीआरओ नि हाइरमलगा गाड़ी अदु नमदुना थौके खुदकता पाउ फाउनदुना पलेलदा लेबा कमांडो की एसआई धनबीर न लुचिंगबा कांगबो अमना गाड़ी अहुम अदु थटके लोइनना पीआरओ अदु गाड़ी दगी कुमथरंगनबा खंगनके तालक अदुदा नाकल अनि की मरकता मुंगनबा थौदोक अमसु थोके कमांडो न गाड़ी अहुम अदु कॉम्प्लेक्स ता पुशलकलबा मतुंग पलेल की अकोइबता लेबा मैरा पाइबे क्लब की मियोय कयासु संगसिलक्तुना चेक तौबा येंखे मदुदा तोंगान तोंगानबा खाव 38 दा ड्रग सिंग अदु यावरंबा थेंगनखे गाड़ी अहुम असिदा मियोय तरुक तोंगलखे मखोयगी मनुंगदा इंडिगो की असिस्टेंट मैनेजर कस्टमर सर्विस ngairangbam ब्रजेंद्रो चही निफु अपोकपा लैखिद्रबा ज्ञानेश्वर सिंजमई खोंनांग फैदेकपे मेनथांग डोंगेल चही कुनगमापन अपोकपा लुनखोहाव डोंगेल न्यू चेकॉन हाउपू हाउकेप चही कुनगनिपान अपोकपा लैखिद्रबा थांगम हाउकेप लांगोल गेम विलेज जोन 2 आरके बबलू चही कुनगमंगा अपोकपा आरके बिजेन टॉप खोंनांग मखोंग महाक 16 इन्फेंट्री बटालियन के टेरिटोरियल आर्मी गिनी मेनलैंड हाउकेप चही कुनगमंगा अपोकपा लैखिद्रबा ओटखोकाय हाउकेप न्यू चेकॉन के ब्राइटर स्कूल मनाक्तगिनी हारी मखोइना लोइनरपा गाड़ी अहुम मदुना पीआरओ डिफेंस न तोंगबा फ्लैग पोस्ट यावबा बोलेरो अंगोबा अमा नंबर ना MN04A8390 मिंथाना तोंगलकपा बोलेरो अंगोबा AS01BA 8699 अमसुंग आरके बबलू न तोंगलकपा टाटा सफारी अंगोबा गाड़ी अदुगी नंबर ना MN02A0369 फागलब पोलम सिंह अमसुंग मियोय सिंह कमांडो कॉम्प्लेक्स थमख्रे थौदोक असिगा मरी लेनना डिस्ट्रिक्ट असिगे एसपी डॉक्टर एके जलजिचु लाक्तुने यंगसिनख्रे पनबयाय एयरपोर्ट तगी लुपा करोड़ अमा मखाइरोम हेनबगी ड्रग फाखिबगी मपु पुथो हाइना मियामगी अकनबा इहो लेरिंगै चेरक असिदंग असि पलेल दगी फारिबा यामलब ड्रग सिंग असि येंगलुरगदे कारबार असिदा सिक्योरिटी अमसुंग अचौवा सांगसिंग चाउना चेनबगी मयक सिंगलख्री हाउकिबा फेब्रुआरी के तांग 13 दा अहानबा मणिपुर राइफल्स के बंकेट हॉल दा पांगथोखिबा खुलाई थादोक्तुना सरकार दा चंगजरकलबा लालौलुप अहुंगा मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग अमा साइन तौनखिबा दुगी थौरम मदुदा चेक सुबा मिस्ट्री अनि सरेंडर ओइना याहोलमले हाइरे मासिग मतंग दंगासी मणिपुर प्रेस क्लब ता पाउगी मिफम अमा पांगथोखरे चेक की मिस्ट्री ओइबा मियोय अनि अदुदी याइखोम साब्रिटी सिंह चही यांखै मंगा अपोकपा लैखिद्रबा गौर सिंह अमदे ngasam दिलीप कुमार एलियस कुमार चही यांखैनिथोय अपोकपा लैखिद्रबा मनी कवे मखोय अनिमा खुराई चिंगांगबम लेकाय मयाय लेरक्तगिनी हाइरे ngasi मखोय अनिना पाउमी सिंग फोंदोखिबदा हाउखिबा फेब्रुआरी गे तांग 12 दा खुराई कोंगपाल चिंगांगबम लेकाय दगे फुलेम मुखो एलियस इंगोचा हारिबा मियोय असिना मखोय अनिबु लैमखोंगदा लैबा आर्मी कैंपता ड्रेन चनबा चटलुसी हाइना हौरकपदगी चटखे महांगना मखोय अनिबु लैमखोंगदा पुबगी महुत्ता लोइतांग खुनौदा लैबा स्पाइनिंग मिलगे आसाम राइफल्स की पोस्ट ओइना पुशिलबा मतुंगदा जे अमा पुथोरकलगा बायोडाटा लौदुना मसा मसागी सोय तहनखे नुमिदांग वायरमदा आर्मी की फिजोल पिरक्तुना सेचिनबा खंगलखे मथंगी नुमित फेब्रुआरी तांग 13 दा फर्स्ट MR गे बंकेट हॉल दा पांगथोखिबा सरेंडरी सेरेमनी दा मखोयबु याहनखे मफम अदुदा लेरंबा मियोय सिंगदा हंगबदा नखोय अनि URF के काडर ओइना सरेंडर तौबनी हाइना खंगलखे हाइरे मफम अदुदा लेरंबा आर्मी ऑफिसर अमना मखोय अनिबु था खुदिंगी लुपा लिसिंग 13 पीगनी हाइना खंगलखे मखोयना पोस्ट मनुंग दा लेरिंगैदा इमुंग मनुंग अमतगा पाउ फाउनहनखिदे
थौदो असिगी मतंगदा मियामना मुखोगी लोइनबी मेमबु वाहंग पाहंग चथबमदे इरांग थोरकदौरे हाइबा पाउ फंगबदगे मखोय अनि थादोरखिबनी थौदो असिगी मतंगदा URF की होमगी थबक पुबनी हाइबा पुयाम मुयामबना थौदो असिगी मतंगदा मीडियादा फोंदोरकलबदी अवाब तागनी की हलकी हाइना दिलीप कुमार ना फोंदोकी सेने तो यान मिरा भंगी दबा कोई ना तो मोइना कोई नमथाक तौरका पुंदरा तंबी ये दबा अनि जे मोइना भाजली अनि गसी चलमदा सिना सोंदा कोई बागी मसा सिना फोन तौर पदगी मकोय खंगनरतना इबानबु थोना चलनबगी अरम कोंगांग संगा तौरए इबानी सी लिसिंग अम बिरे अनि चलमदा जी थाइ मकोयना सेदे खबर दा हापा अबा अमा मा पेपर मुदा हापा अबा ना थाइ मांगनी हरे हरे से कना हाइ मोगी अचौबा होम पुयाम की कनो सिनेसु हरे ने मोगी अचौबा हेड ऑफिसर हरे मोय अनि से नोय कना तो खंग बे यादे खबर द हापा यादे हे हापा नोय द थाइ मांगनी हाइ बे सिमे हरे ngarang nungthil LDA gi kangbo amana loktak pat ki manung chanba langol sabi pat leiba phumsangani thugairam gi thodok ado Guwahati High Court ke injunction notice khongauna bani hiramasi matang da ngami singna Bisnupur police ta wakat khibaga loinana Guwahati High Court ta contempt of court ki thabak lokhat pina ba wakat kadawri hari ngasi kwakachel da leiba human right alert ke office ta core gi convener Dr. Debabrata Roy HRA gi S Ranjita Forum for Indigenous Perspective and Action ge Ramananda Wangkhairakpam Live Watch ke Rajesh Ningthaujam amasung Core ge Namde Thiu Panmai yauna paugi mifam pangthoki Sarug yakiba Debabrata Roy na hiramasi matangda ngarangdagi hauna lupsing asigi miuchingna yangoi maril da leiba phumsang singi ngami sing unaduna wari sakre wari sakiba tu da lokta पातलैबा फुमसंग चहुम कुंथ्रा हुमदोय शोकपे यारोय हाइना गुवाहाटी हाई कोर्ट ना मरी लेनबा सिंगदा इंजंक्शन नोटिस पीखरबा मतुंगदा करिगुंबा वाफम अमता मांगजौना न खंगन बतौदना फुमसंग अनि ngarang थुगाइरमखे फुमसंग थुगाइखिबा दुदा मोरांग पुलिस अमसुंग लोकल वॉलंटियर अनि अहुमसु लोइनरखे मखोय नंगामी सिंग अदु उनबा लाकपनि हाइना फोंगतोकलगा इखंग खंगौदना थांग 10 सिजनदुना फुमसंग अनि थुगाइरमबने मसिदा नतना गुवाहाटी हाई कोर्ट के राय मवालोगदे अथुबा मतमदा फुमसंग थुगाइबदा नतना मै थादोकनी हाइना अकनबा वाहि वता सिजनदुना की हलमखे पुलिस ना मिचम गी युम थांग सिजनदुना थुगाइबा हाइबसी करंबर लोगी मखादनु हाइना टिम अदुदा ngami singna thamnaki haina Debabrata paumi singda phongtokhi mahakna makhatana hiramasi matangda haubizam bino kauba mioi amana Bisnupur police da wakatuna FIR amachankre amade Guwahati High Court ta contempt of court kidamak wakat lagani haiki Laiba party singsi wari sanari party they were so arrogant Guwahati High Court mawalog they don't care about the High Court the order mawalog de aduna we will give you some time another 3-4 days manungda moisi tawi aba tawro makhataba order thorpodi yum hangposing si mai thadokani haida rajeshla mai thadokani haina threaten to torame Maigi fibam hena peningai oidre haina All India Students Federation AISF Manipur State Council na thadrok pa cherol amana khanglagde Mahiroi singi khwaidagi luba tangkak ama weriba class 10 amadi class 12 ki parikha gi yengduna electric changnai na thabina ba appeal torokli loinana February gi tang kunga manga amadi kunga taret tagi haugadoriba class 12 amadi class 10 gi parikha manungda kanagumba lup amatana makhal amatagi banamadi strike na chingba tawiganu haina appeal su torokli hayengdagi hauna pangthokadoriba Council of Higher Secondary Education Manipur na lawba class 12 ki parikha sida punna mahiroi lising kungataruk chatruk marphuni thoi na parikha thagadori private center kuntrani thoi madi council gi center kungama parikha pangthokadoriba sida arts stream da punna mahiroi lising taruka chanipal Marbudra Mapan, Science Stream da lising taramapal ga chamaga kuntramanga amade Commerce Stream da punam heroi chatruka nipun nipal na parikha thagadori Pangthokadori ba parikha sida pamdaba thodok thoktanaba council ge mari leinaba singna akanba mongda section thorang lokatkre parikha si niyom chumna pangthok hanna ba council ge akanaba tim thadoktuna yengsinba ki thabak chathagadori Panbayai, Mamang Chahi, Lising Anigatara Nitoi Dadi, Subna Tagi Mahiroi, Lising Taramapal Gachatruk, Humbudra Nitoina, Council Gi Center, Kunga Humdoyamade, Private Center, Kuntrama Toida, Parikha, Pangtokibani.
अमरोमदा हयेंग फेब्रुआरी की तांग कुनगा मंगा अमदी तांग कुनगा तरेत तगी हौगदौरिबा क्लास 12 अमदी क्लास 10 की परीक्षा असिगा मरी लेनना एजुकेशन मिनिस्टर एम ओकेंद्रोना परीक्षा असिदा सरुक यागदौरिबा महिरोइसिंगदा याफा पाउजल पिरकली अमरोमदा छात्र की संस्थान कंगलै पार्क स्टूडेंट्स एसोसिएशन अमदी देसाम जिरी लोकल काउंसिल न महिरोइसिंगदा याफा पाउजल पिरकली परीक्षा असिदा नतब पांबै अमत सिजनबिगनु हाइरि सिंगजमई कोंबा रोड असी मतम कयागी ममांगदगी सेंबिदन लेबगी मायोक्ता कोंबा सिंगजमईगे इमाइबेल कयाना लंबी थिंगदुना यानिंगदब फोंदोखरे लंबी असी या स्कूल केंद्र मदी थोंजु केंद्र की ताइनफम ओइबे मरमना करंबा केंद्रना सेमगदबनो खंगदना लेरे गाड़ी एक्सीडेंट थोकपा मदी उफुलना लंबी चटपदा खुदोंग चादब कया मायोकनहनबद नतना लंबी की नागयत लेबा मियोय कयादा हक्सेल की खुदोंग थीब थोअले हाइना खोंजंग अदुदा सरुक यारिबे इमाइबेल सिंगना फोंदोरखे लोइनना पाउसे द खंगन खरबा फाउबा मिडियंग चंगबिद्रे अथुबद सेंबिद्रबदे लंबी तौथोक्तुना मतम चुपगी ओइना थिंजिलगनी हाइरि अमरोमदा कोंगबा स्टूडेंट्स क्लब न थादोरकपा चेरोल अमगी मतुंगिना लंबी असिगी मतांगदा थोंजु केंद्र की एमएलए बिश्वजित अमदे या स्कूल केंद्र की एमएलए ई चाना चयोल अमगी मनुंगदा लंबी असि सेमलगनी हाइना थाजब पीबदगी यानब पुरकले हाइरि अदुमोइनमक लंबी असि सेमद्रिबा फाउबदी हेवी वेहिकल टाटा अमदे बस न चिंगबा सिंग चटपे यारोय हाइरि इंडिया की मफम अहोम जोगा कटक बारियापुरदा ममांग थागी जनवरी 13 दगी फेब्रुआरी 13 फाउबा पांगथोखिबा ऑल इंडिया मल्टीलैंग्वेज एंड योगा शॉर्ट प्ले ड्रामा मॉडर्न डांस म्यूजिक रंग रंग कंपटीशन एंड थिएटर सेमिनार द सरुक यादना प्राइज फंगलखरबा आर्टिस्ट ऑफ पीपल्स फाउंडेशन मणिपुर कुंभी बाजार बिष्णुपुर कल्चरल टिम्बू हराउ तयाम ओपगी थौरमामा नेशनल कल्चरल एंड रिसर्च एकेडमी वांखैराकपम लेकाई इम्फाल ईस्ट न सिंधुना मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोखरे थौरम अदुदा प्ले राइट डायरेक्टर के बी शर्मा मदी येलो इनाथ सिंदम लुक के सेक्रेटरी के एच अमुजाव अमदी अतै मसंग नाइबा मियोय क्याना दाइस फमखी थौरम की सरुकमा ओइना हंदक पांगथोखिबा अथोय अहेन तानाबदा मकोक मतंग ताखरबा आर्टिस्ट कयाबो सक्ताखे थौरम अदुदा खोंगचत अदुगी टीम लीडर चीफ ऑर्गेनाइजेशन के एच सरचंद्रना वाफम कया फोंथोखी आईजी आर्टिस्ट से बिगिनदा यामना नवजरिबा bahwa dipakai kita semua dari ai sebenarnya grup usaha mengasih baru dah kuat for best production with the state award hai ko ilai ni natak pergi Manipur thar board hari usaha mari baru di drama best group dance best solo best duet jagoi makai dia ko nan loi ka tam jadai न्यूट्रिशन एंड हेल्थ एजुकेशन की मतंगदा होम साइंस अवेयरनेस प्रोग्राम अमंगसी होम साइंस एसोसिएशन मणिपुर न सिंधुना पुलिस लैंड द पांगथोखरे थौरमदु तोंगान तोंगान बा कॉलेज की ओजा सिंह सरुयाखी चौखलपगी मतुंगिना चाना थकनब पोलम सिंह यामना हाइजीनिक ओइबा मवंगदा अमदे मथेल कया मदौ करमना सेमगनी हाइबगी मतंगदा ट्रेनिंग प्रोग्राम अदुदा सरुयाखिबा ओजा सिंहना ताकपि तंबिखे हौखिबा तांग कुनगनी थोइदगे नुमित हुमनी चुपना चथरकपा ट्रेनिंग प्रोग्राम लोइसनबगी थौरमदुदा सरुयाखिबा सिंहदा सर्टिफिकेट सिंहसु खुशिनके अवेयरनेस प्रोग्राम अदुदा न्यूट्रिशन एंड हेल्थ एजुकेशन की मतंगदा स्टैंडर्ड कॉलेज की एलिजाबेथ जीपी वुमेन्स कॉलेज की सुसी प्रियाना वांगांकी अखोई गिद्राई कइनोगी फिश की अदुगुंबा आचार अदे अखोइना सोइबु मचा अदगी अखोइना न्यूट्रिशन की मरमदा न्यूट्रिटिव वैल्यू लेबा पोसिंग से अखोई इमुंग मनुंगदा करमाइना सिजनगदगी आइबा सिकी मतंगदा मसी अखोइना ताकपसदा छात्री सिंगना यामना हराउबा नुंगाइबा सैसिदा अखोइ याम नुंगाइजै समाज सेवक याउदना समाज सेमतोकपा सेमगतपा अमसुंग लिंगबंगमदे महै मिंगचत खंदना ओइजबा थादोकपा अमसुंग कथोकपना मखोइगी थौदांगनि हाइना मणिपुर ह्यूमन राइट्स कमीशन गे हानगी मेंबर एनजी नोंगयाइना फुंदोखरे जिंगा मथक यंग लर्नर्स क्लब न सिंधुना पिशुम लंपाक चथरिबा अकोइबगी फिवम लुना न थमनबगी पांदमदा पाखतलिबा थौरम अमदा वाफमसी फोंदोकलदुना लुचिंगबा सिंगना समाज सेवक के गुण हंथरकपदा समाज सेलथुम अमसुंग राजनीति की समस्या थोअले समाज की मायोन पिगदौरिबा समाज सेवक पुथोकपा मदे मखोइगी मिंगचत थीबा थबक थिंगबा लानाय संसान सिंगना अचौबा थौदांग लौगदबनी हाइके थौरमसिगा मरी लेना हेल्थ डिपार्टमेंट का खुसमनदुना इंटेंसिव पल्स पोलियो इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम अमसु पांगथोकी हाइरि
District Sericulture Office Impal West na Sintuna Lamdeng Awang Laikai Community Hall da Sericulture Awareness Campaign Cum Training Program ama pangthokre. Thauramadu da Sericulture Minister Govindas Konthokjam, Lamsang Kendra ki MLA Brajabidhu, Lamsang Nagar Panchayat ki Chairperson Aribam Thaza Devi amade Sericulture Director Ginchamang Simtena Saruyake. Thauranga mari lainana Govindas Konthokjam na phongdokhibada Sericulture ki ani suba phase gi fan athuba matamda thadarak lagani. Sericulture chaukat hannabu honabada lam asida thabak tawriba miyoi singna kathokpaga loinana thabak tawbu changi haiki. Sehi madam rekron sahum isa phangiba se mathaki lakado sehi lagi apni isham kata sa rekron sanga spi nena kamansi asi Ngasi ayu pung taruk makhairom taba matamda Imphal West Police Commando na prepa ki miyoi ama wahembam lekai jiri parking manaktagi fare hari district asi ki SP ki cherol amada phagalaba miyoi adudi leishang them bobo chahi kuntra taret apokpa mangi singjamai chinga mathak namairak pam lekai dagi ni hari European Union amasung India government anigi free trade agreement ki mayokta miyam gi wakat khongchet ama Bisnupur district ke Jinglai lampak taki Leimaram Bamon lekai fawba chatkre Hainobok awang lekai women's association na tongan ba organization singa khusham naduna chatki bareli asida Bisnupur amasung masigi akoibata tariba Senapati district ki miyoi kayana saruyaki Jathariba free trade agreement Miyam namade Indian society ki section kayaga tathok tasin tawdriba phawba housing oiriba draft proposal amade government commission ki study sing miyam da khangin gadabani lalol itiki namada miyoibagi punsi amasung hak khongaw naganu pattern handu amade potchai gi mamal hanthalu haina dabi tawre tungda Lemaram Bamolekai community hall da miyam gi mifam amasu pangthoki Dabi kayamarum yauba cherol amaso Bharat ki Prime Minister da Thakre social activist Bebicha Mangsa Tabamna agreement asi miyam gi mayoktani issue asi parliament amasung state assembly da khanagadabani agreement asina lamdam asigi nat samaj amasung miyam gi senmit londa pigadaba chaithengi matangda white paper ma puthokadabani haki Kasi yang sam ni juri belum bersama yang singa si akimatik awal pada hari ini akibadi jelo yang ngasi ni singa Nirmalabas High School ga All Manipur Muslim Girls Students Union anigi marakta che nabalerambado wari sanaduna yanaba purakre haina All Manipur Muslim Girls Students Union Manipur na thadorokpa cherolaman hairi Manipur sarkar na Catholic school singda amadi private school singda phangan gadaba khudong chaba sing athuba matamda phangan bi haina union asina education minister amadi mari leinaba authority singda appeal torokli Amaromda more dagi chahi mapal khakta ngairi bi mahiroi amabu miyoi kharana ijat manghanaba hona kiba thodok aduda chenaba miyoi sing numit humni phabugi manungda phaduna chairak pikadabani mara leba miyoi sing numit humni phabugi manungda puthoktrabadi akanba khongjang changsingani haina union asina khanglakli madamama da thukkiba chingu maichau singi ningsing khubam sanabagi matangda uttara sanglen sana konungda miyamgi oiba mifam ama mikal na sinduna pangthokre Tauramadu da saruk yakiba singna Manipur da maichau masing yamna leiramba maramna karamba mafamda madi karamba maichau singi ningsing khubam sagadagi haibagi matangda kupna nainake saruk yakiba ningthau leishemba chana zawbana ningsing khubam sagadawriba maichau sing asi iningthau pamhaiba matamda anoba lining richat lakpadagi thukkiba maichau sing adu oigani ningsing khubam sadringi ki mangoinana miyamna kupna khana naina hoba phagani haiba wafam phongthoki Revolutionary People's Front RPF ke Kuntragamari Suba Mapok Kumon Numit Kamari Lenana Loop Asigi President Irengbam Chaurena Independence Demand Kamari Lenana Manipur Miamda Wapam Kaya Thamlakli Aina Tinkraba Loop Asigi President Irengbam Chaurena Thadorpa Cherol Asina Makatana Phungtorpada Miambu Ikai Khumnabu Utpagaloinana Yawolgi Ihauda Laikidraba Athauba Athaubi Singi Mapamda Yawolgi Ikai Khumnabu Utpagaloinana Awa Chaitheng Nangliba Amade Punsil Long Kraba Kuding Mapusu Ikai Khumnabu Utli Hari
Manipurna kanagi sumika pondana maning tambalebak ama oina leiraba matam data chaukat khongthang yangsinduna malemda masak thokpalebak ama oirakani hairi isagi lebak isana semgachaduna Manipur bu nungaya phaba wata padaba manaba khunai ama ohenba ngamgani haibasi RPF ki thajabani Lamdam asida mayok naduna thengnagadoriba si India gi masing yamlaba lanmi gi pangal amasung makhoi bu mathau piriba lengak pasingi thausil singni hairi ngasi changsiliba Manipur gi ningtami ho asibu India na ahenba pangal siznaduna thengnabada malem gi miya mamangda mai khuragani haibasi khanglakpadagi civic action program kaya pangtholakpani hairi Amaromda Sotharaba Kunaya Sida Tungi Charol Surol Pauba Manghanba Ngamba Mayai Kaba Chinjak Kaya India gi Aron Balalongda Lamda Masida Thajilaktuna Tungi Yumbi Oigadoriban Harol Kaya gi Punsi Janapong Khangdana Hingalakdi Hari Masigi Matakta Manipuri Miyambu Loimi oina thambada nungaina bagidamak chatharakliba makal makha kayagi aron ba lalongi saruk ama oina laisem lakngaidagi leirakpa lamkhaibu machet thokna thugaina basilakpada natana Manipuri phurupcha singi marakta singsep thajinduna khaibung tahna ba thorang leptana chatharakli hari Nakalamaromda mitop miyancha kaya atat akam leitana haizilakpana noma nomagi charo morongna bagi chang hengalakli masida natana lamda masigi lol na Jatnabi Jagoi Shay Amade Taxi Kashi Togalol na Chingba Noma Nomagi Mami Shamzilaktuna Lamdamasiki Saktam Mangsilakli Hari Tanpa Masida Chaukat pa Nungaiba Manipur Amagi Manglalda India da Pungadabani Haina Matamaduki Luchingba Singna How How Chongkiba Adugumna Maitei Singbu Tribal On Gadabani Haiba Wapam Amamuk Hauzik Thorakli Hari Ngasi kunai sida thengnariba chakthung munabagi lana sida Manipurna atopagi lenga ki makhada leirubagi maheni hairi miyam gi ning tamba pambagi sagat pe ihobo malem na yai haina lesing ama chamapal humpugi December gi tang taramari da United Nations ki General Assembly na lauthoki ba warep adubu ningsing minaduna India gi makhuttagi nanthokuna isana lengak chaba ning tamba wata padaba kunai ama seminna bagi damak lamda masida leminarak labak khuding maki maphamda thaudang lominanaba cherolasna pauzilakli MP Thangso Baitegi Local Area Development Phangi Makada Sada Hills East ki Salam Patong Village da Saba Jilai Guest House ngasi Education Commissioner P Wi-Fi na sangakre Thoramadu da All Manipur Christian Organization ki President Reverend S Prem Wi-Fi yauna tongan ba miyoi kaya na saruyake Prem Wi-Fi na Jilai Singi Guest House ama mafam masida thambay basi yamna afava kongthang ni haike Commissioner Wi-Fi na mathang chahi Jilai Singi Hall ama sana na bakhonaragani haike Advanced Specialty Hospital and Research Institute Palace Compound na Sinduna Free Eye Camp ama wangkai thangjam lekai daleba Dr. Tondon Clinic ta pangthokre ngasi gi Free Eye Camp aduda tongan ba mafam kaya dagi lakpa miyoi kaya na kanabaloki camp asida maruena ngodong thungba kaya bu lemna operation tawgani hari NPCP gi banner makada pangthokpa camp asida hidak langtha kaya su lemna piduna miyoi kaya da kanaba piri ngasi miyoi kaya ngodong check tawraga hayeng operation pangthokani hari camp asing matangda Dr. Vivekanandana wafam kaya phongtolki Iswaina free cataract eye checkup tawraga eligible oiba operation tawya ba patient singji akoi free da magi intraocular lens ana akoi mitki artificial lens half patna magi unabagi adoma operation se pangthokadori sida akoina free magi blood sugar amasung ECG plus doctors ki high fitness ke yenga matungda operation je pangthokadori United National Liberation Front UNLF के चेयरमैन सनाया मेमसुंग सेंट्रल कमिटी की मेंबर अनि याउना कादा तरामरीबो ओइबे यारोइदबा पांबे के असिजनतुना मिंगचत थियनब खोनरिबा इंडिया गवर्नमेंट ना शांति की वारी की लांगदा थुहनबा ngमख्रबा अतै insurgent group singumna negotiating term amada purakna khonariba se Manipur gi masa maromdom amasung Manipur gi ning tambagi damak chapchana lepliba UNLF ki chairman amasung atai kada singdagi de kanaba phangre hari Pranasi gi senior publicity officer KSH yohebana thorokba cherol amada handak India government na taugi
haiba ama yauna oidabana aoiba saduna mediabu manipulation tawduna miyambu lana lamjingnana bkhonari February kunda Guwahati da best tawba TV channel sing amasung Assam da phongba pause amada yawkiba UNLF ki chairman sanayamana Dispur dagi video conference singi kuthangda India government ki mihutsinga santi gi wari sanaba hokre haibasi yumpham yawdaba lana lamjingba pauni tasengbadi NIA security ki maramdagi ngak senduna lairiba witness ani Delhi court ta puthokpa maramna chairman amasung kadar taramaribu Dispur gi secretary complex ta laiba video conference studio da puke witness ani adugi warol video conference ki khuthang da loke jerol asna makata na UNLF asi namthaduna thambiraba manipuri miyam ge mazati ge maromdom lepchanaba ki hak hanjinnaba gi damak lantheng ba oibana lup asi gi chairman amasung Kader Singh freedom fighter ni makoibu India gi law court amatagi makada bichar chathabe yaroi TV channel amasung newspaper singna manipur miyam bu bhab tahandaba aranba pau pibagi damak media fraternity gi yenglaga lale haijagadabani hari Sairengba singi apunba lop sal Manipur na sintuna ngasi lamyanba sanglen da lairik taruk punna fongkre lairik fombagi thormaduda MLA Dr. NG.SANJOY amade sal gi president NG Munindro su saryake ngasi fongkriba lairik sing adude ulen maitai gi aigi khanjaba lairik Kaisham Priyo Kumar gi kayam kuina ngaiduna laikhigani Doneshwar Konsam-gi nungshiraba isai Ekendra Tenshubagi Chaksayuthak Nongthombam Mangoljaw-gi Iron Nungdagi Fangjaba amadi Apunba Sairengba Kunga Humdoi-gi Saitharol Ahumsubani Thobal District Commando amadi Taramanga Suba Assam Rifles ki apunba kangbu amana thasi ki kungani thoi gi nungthil pung mariga minute ni furom taba matamda angthada chathakiba operation amada pripak progi overground worker nupi ama phare hairiba angtha mamang lekai dagi Laishram Hemolata chahi kungamanga apokpa Deven hariba nupi ase loop asiga karigumba hiram amatada mari leina de hari pripak progi sene publicity officer Bobby Mangang na thorpa cherol amada Thobal SP na thokiba cherol amagi matungina Laishram Hemolata si nungoi dagi Ranjit Kobamyoi amagi makada thabak tawbani hairiba wafam asisu aranba yumpham yawdaba semjin chajinba wafamni nungoi dagi Ranjit Kobamyoi amata loop asida yawrakhiba amadi mari leina khiba leite hari amaromda Manipur da drug mari leina na handak marak yamna toina thokliba thodok ama oirakliba nisha oina siznariba tablet phariba thodok sing asida Indian Force ki makok thongba singsu karbar asida yausinba amade lamdam asigi saknairaba mioi kayana su karbar asida chengum saubagum masing yamkhalakliba si yamna laibak thibani haujik sasan tawriba Congress government asigi MLA amade minister singsu karbar asida soidana yaurungani haibage Manipur miyamna chingnariba si nongmanongmagi mayek sengba hengalakli Maramdi Jalli Bachahi Asiki January Taramatoida Airport Tagi Fakiba Amade February Taramangada Mantri Pukri Tagi Fakiba Lupa Crore Kayagi Drug Sing Aduki Mapu Hausi Pauba Government Asina Puthok Pangamdana Losinduna Tamjiliba Maram Asinadi Lebaga Sigi Mapi Mapa Sakna Lariba Saknairaba Luchingba Saba MLA Minister Singh Amade Makoiga Nagnaba Matil Manau Sagai Nataigi Myoy Singsu Yaura Brahaina Tingnada Bangamde Hari Hausi Sanawaki Pau ngasi sanam ki pauda Manipur Cricket Association na sinduna ngasi dagi luang pokpa cricket stadium da ahanba Allied League haudokre ngasi sanaki ba ahanba match ta traw kwa ketel na champ khagen palibu wicket ahum da thoikre match atu da champ na over nifu da wicket loina turaga ran chamaga nifu taret score to pangam ke madugi paukum da traw na over kuntra nipal ga ball amada wicket taret turaga target yobangam ke match asi ke man of the match na traw ge priyojit na takre Amaromda Association na Sinduna Kuman Lampak Cricket Ground da chathariba Under 16 Cricket Tournament ke match ta UCC Uripong na MCA bu wicket mapan da thoikre
Tabungkokta Chatharakpa Under 13 amadi Under 16 Boys DS Birachandra Memorial Football Tournament ke Under 13 ki winner Tafaspa bin oikre aduga Under 16 gina MRC Lilong Chajing oikre. Tournament solution bagi thoramda Social Welfare Minister AK Mirabai, Thamaiban Kendra ki MLA Joy Kishan, 1000 Kendra ki MLA Sharat amadi Sagolban Kendra ki MLA RK Imosu Sarugake. Under 13 Boys ke final match ta Tafaspa beat Tabungkokna SK.DC Sanjan Bambu goal Taruk Amadamai Tiba Piduna winner Oikibani. Under 16 Boys ki final match ta MRC Lilong Chajingna Lasa Laimapok Bambu goal Amasino Damai Tiba Piduna Under 16 ki winner Oibangam Kre. MRC ki mai pak pagi amatangarba goal adu Romario na chanke. Under 13 ki best player da SDC ki Baris na takre aduga top scorer na Tafaspa Bigi Ramjane na takre. Mai paklaba team sing da cash award kaloina na trophy sing piki. Imphal Amateur Bodybuilder Association na Sinduna Wangkai Ketel Asang B Community Hall da Ahanba Imphal East District Bodybuilding Championship pangthokre. Tongan ba category sing the winner oikraba singa today sub junior da Pioneers Gym gi Koizam Sasikanta, junior da Unique Gym Pishungi Yumnam Pibaremba, master gi category da Janiki Barbell Club ke Thongam Sanjoy aduga senior ke category da Super Gym Khurai gi Vivek Chandra Khangembam na winner oikre. Lamphel gi Officers Club da Manipur Golf Association na Sinduna Anishuba Roshan Kanta Memorial Golf Tournament pangthokre. Tournament na siki tongan ba category sing da mai pakraba singa dude nearest pin da and Deven, maximum par da and Kangjamba, maximum birdie da T Pamai, Runners up the A Lakshmi Kanta, net winner the Rajib Salam, gross runners up the M Rasandra Duga, winner gross the N Lal Kanta na takre. First all Manipur Gurkha Sports Meet Football Gi winner Pongai Gurkha Youth Club na oikre. Punatim Taramari na saruyatuna Kanglatombi Gurkha Youth Association na Sinduna Kanglatombi ki Hindi Higher Secondary Playground da Chatharakpa Tournament asigi loshin bagi thoramda Semai Kendra gi MLA KS Devendra, Sugnu Kendra gi MLA K Ranjit, IGR South ke Assistant Commandant KK Khaduya amadi MPSC ki Secretary KK Setrisu saruyake. Tournament asigi final match ta Pangai Gurkha Youth Club na Evergreen Kanglatombi bu goal Madamai Tiba PK. Winner Weraba Pangai Gurkha Youth Club ta Lupalishing ni Pugaloina na trophy aduga runners up Taraba Evergreen Kanglatombi da Lupalishing Kungaloina na trophy PK. Ahanba Purairomba Football Trophy ki winner Judging Football Club na oikre. CFC Judging na Sinduna Judging ki Kangjebung da punna team tarataruk na saruyatu na Chatharakpa Tournament asigi loshin bagi thoramda Minister Abdul Nasir, Standard Robert Higher Secondary School ki Principal PH Landhoni amadi Social Activist and Nilakumar Susarugyaki. Ngasi sana ki va final match atuda yumbu oriba Judging Football Club na Myren Khong Rising Club Judging bu goal Marishino da Maithiba Piduna winner oikibani. Judging Football Club ki goal singadu Santos Ajit Hemant Shanana goal amamam chanke. Winner oiraba madi runners up tarba team da trophy sing pibagaloina na best player madi best scorer na chingba tarba player sing da su trophy sing piki. Lions Club Greater Imphal na Sinduna Kumanlam Park Sports Club da Chatharakpa Taruk Suba Inter Children Home Sports Meet nga siloshin kre athletic event sing da pangthokiba competition aduda punna Children Home Taramathoi ki angang sing na saruyaki. Jahi Tarahumdoi Makhagi Angang Singoi Ba Thahum Chupna Chathagada Ba Boxing ki training program amanga sidagi Thangmaiban Sinam Lekai Community Hall da hokre. Training program aduda Nupama Chatara Manga Madi Nupi Machataru Punna Sanaroi Kungamathui na saruyari. Non-residential boxing training program asi Thangmaiban Boxing Academy na Sinduna pangthokpani. Haudokpagi thoramda Mabagi General Secretary Khoibi Salam, Thangmaiban Boxing Academy ki President K.S. Santi, Mabagi Vice President M. Madhusudan Singh amadi N. Rajendra Singha ka loinana Sinam Lekai Community Hall ki President Kanhai Cha Longjambana saruyaki. Pangthokliba training program asigi matangda Thangmaiban Boxing Academy ki Vice President Khetrimayum Saratna phongdokibada lamdam asiga chanaba boxing masana sida afaba nupa amadi nupi boxer sing puthoknaba pandamda academy asina sinduna training program asi pangthokpani. Training program manungda boxing ki lamda khanghairaba kayana takpi tambigani haki.
ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯏꯟꯇꯔꯅꯦꯁꯅꯦꯜꯒꯤ ꯊꯥꯛꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟ ꯆꯪꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯟꯖꯔꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯦꯀꯥꯗꯃꯤꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯁꯤꯗꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯆꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯥꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯗꯤꯒ꯭ꯔꯤ ꯁꯦꯜꯁꯤꯌꯁ 30.3 ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯏꯪꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯗꯤꯒ꯭री सेल्सियस 9.9 नुंसित यावबा इसिंग मनिलगी चांग अयुक्ता चादा 68 नुमिदांग वायरमदा चादा 95 नोंजुगी चांग नील हजेरो बिदमरो पाव अमना पीआरओ डिफेंस कर्नल अजय चौधरी दगी लुपा करोड़ 35 रोंगी ड्रग फारे फासेमार पांथोखिबा सरेंद्री सेरेमोनी दा चेक सुबा मिस्ट्री अनि यूआरएफ की कार्ड ओंथोकलगा यावरमले हाइरी अमदी ngami singi phumsang thugaibagi thaudo Guwahati High Court da contempt of court ki wakat thangatkadori ISTV ni pijaba paw matang salojare ming tabiri basing bomu kahana khurumjari